¿Qué tal? Bienvenidos a En Portada. 30 minutos por delante para analizar la actualidad, si la electricidad nos lo permite. Empezamos, pónganse cómodos. Como les decía, 30 minutos aquí en Portada para analizar la actualidad. Lo hacemos, como siempre, acompañados de tres invitados. Abel Fraga, ¿qué tal? Bienvenido. Buenos días, querido amigo, y contento de volver casi un año después a este programa que tanto me gusta. Antonio Troitiño, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bienvenido. Ben, moitas gracias, Boi. Manuel Herminio Iglesias, ¿qué tal? Vamos resistindo. Vamos resistindo. Despois deste apagón. Efectivamente. Deste é do que virá, das cousas que virán. ¿Cómo habéis vivido este apagón? ¿Cómo habéis vivido esta situación insólita en España? Bueno, yo, en donde vivo yo, que es en Sáenz Díez, la zona mía al menos, la que va encima de Salesianos, no se nos fue la luz hasta las 7:15, una cosa 7:15, así. 7:30, sí. Sí. Y entonces, bueno, con tristeza de ver, pues por ejemplo, estaba la tertulia de los lunes en Onda Cero, no se pudo hacer, claro. Estaba en el bar de abajo tomando algo en el Lor y fue cuando se fue la luz. Y me dio pena después, ves a los bares, ves a los negocios, ves a los supermercados, ves todo parado. A mí mucho no me afectó, porque si había de comer lo que iba a comer, que no comí, pues cogí una lata y unas latas y un poco de pan y comí sin problema ninguno. Entonces no me afectó mucho. Después a la noche, efectivamente, cuando a las 7 y pico se fue la luz, pues estuve oyendo la radio un par de horas escasas y a las 9 de la noche me puse a dormir y dormí como un lirón. En cuanto te levantaste ya había luz casi. Bueno, la primera vez que me levanté a las 3 de la mañana, aún no, pero a las 4 ya vino y a las 5 ya me levanté. Antonio. Pois vivimos este día en principio con preocupación. Cando tiven coñecemento de que o apagón afectaba ao sur de Francia, España e Portugal parcialmente ou casi todo, bueno, preocupeime. O que foi o efecto do apagón en sí é perfectísimamente soportable, quero decir que me paréceme que é banalizar as cousas serias, darlle ao efecto que tuvo sobre a poboación o apagón, paréceme ridículo. O preocupante realmente son as razóns de por qué se produce un apagón destas características. Eu quero, en todo caso, celebrar que en menos de 24 horas a normalidade neste país é absoluta. Onte a poboación, mira o preocupadísima que estaba, que encheu as terrazas de todas as cidades de España, por tanto hai unha confianza absoluta nun país que eu creo que é o millor país do mundo para vivir, teño a convicción absoluta, a pesar de que me atopo moitos días moitos analistas que me explican o malísimo que estamos, co maior crecemento económico de Europa, nunha situación de bienestar que a mí me parece fantástica, e un goberno que respondeu con prontitude e que creo con eficiencia a unha situación que hai que esperar a ver a que se debeu e facer unha análise posterior de o resto de circunstancias. Eu creo que esa é a situación global descrita desde a miña óptica e que pretendo facer con objetividade. Manuel Herminio. Quedámonos sin luz ás 12:30 da mañá, non? Bueno, na casa normalidade. Quizá me sorprendeu muchísimo todo esto. E, bueno, empezas a darlle voltas á cabeza de que sea un ciberataque, de que se sabe o que é, pero bueno, non se sabe o que é, escoitouse o presidente do goberno. Depois á tarde baixei a Ourense ca idea de coller unha linterna nunha das ferreterías que sí había luz, que era curioso, e non tiñan aerogenerador. Isto serían as 6. E sorprendeume que moita xente maior, moita xente viña a buscar comprar un hornillo e unha bomboniña pequeniña, porque claro, todo eléctrico na casa non tiñan onde tal. Nós eso témolo solucionado, dado que na Dubía mantemos nun baixo unha cociña de gas. E en principio ben, hombre, a noite un pouco triste porque realmente sin luz pública, sin nada de nada. Sí, a cidade estaba fantasmagórica. Todo fantasmagórico, fun á casa dos fillos cunha linterna pola calle, distintas cousas, non? Vías algunha xente, pois, charlando, pero un pouco raro, non? E despois pendientes de radio, que eu solamente conectaba con Radio Nacional e outra máis, creo que era Radio Voz ou algo así, non me dou conta. E, bueno, botando modo transitor e cousas dese tipo, non? Ben, a mañá, a luz veu ás 9 da mañá, sei xa, chegou ás 9 da mañá, cando xa había noutros sitios moito antes. E esperemos que todo isto sea normal e que alguén nos aclare que é o que pasou. Eso. Sobre todo, unha das cuestións, a min gustoume que falara o presidente do goberno enseguida, que se puxeran o Bueno, tema. enseguida pasaron 6 horas. Ai, claro, mamá, pero, sí, ai, mamá. pero é que as cousas non se Enseguida fan, pasaron 6 horas. Non se fan dun momento. E non dijo nada, señor. 6 horas, sí, esa es una crítica que le hacen. Si tú, para no decir nada, Ay, mamá. que fue lo que dijo, nada, Nada. no sabía las causas, no sabía cuándo se iba a reponer el servicio, el tiempo que iba a tardar, para decir eso no tienes que tardar 6 No. horas. Pero vamos a ver. Puedes Nada. dar un mensaje de tranquilidad a la población a las 2 o 3 horas. Exacto. No tienes que tardar. Eu sei que se poden poñer moitas chatas a todas as cousas. A min paréceme correctísimo todo e contento de que volverá a luz e de que se aclaren os temas que non están na responsabilidade estrictamente do goberno, porque eso depende das eléctricas e depende. Red eléctrica del gobierno, señor. Red Eléctrica de España é del gobierno. Vamos, e está Beatriz Red Corredor Eléctrica en ministra, Pero, home, xa cobrando sabemos, 500.000 euros. Eu xa sei que estás nun plan puntilloso. No. Do goberno. Ah, vou contestar a Antonio Pero as grandes Troitiño, empresas que controlan o tema non son do goberno. No, ya. Non son La do red goberno, eléctrica española, sí. Hay quien pueda opinar que las cosas se podían haber hecho mejor. Y quiero decir que las terrazas Hay quien puede opinar. O sea, 24 horas después no conocemos las causas. Eso es preocupante desde el punto de vista de que te puede volver a pasar. No sabes lo que te ha pasado. Claro. Y te puede volver a pasar. Eso nos preocupa. Yo quiero decir que las terrazas de ayer estaban llenas, a postillar a lo que dijo Antonio, que no estoy de acuerdo. Estaban llenas las terrazas, ¿por qué? Porque en casa no había luz, no había televisión, no había nada y la gente salió en masa a las terrazas, a llenar las terrazas. Y después decir, Sí, pero hacer una analogía diciendo Abel, que España es el país que más crece, que más tal, el país que más deuda tiene, que estamos viviendo a crédito, que el mayor número de parados de la historia es en España, y que diga Antonio Troitiño, que me sorprendió, la verdad, esa defensa del Partido Socialista y del presidente del gobierno, que salió a no decir nada A ver, a las 6 horas, que es un gafe total y A ver, absoluto. ¿Puedo hablar yo? Bueno, Ya hablé. Lo que estoy diciendo, lo que Antonio está diciendo, y en eso sí estoy de acuerdo con él, es que no hubo sensación de pánico en ningún Por momento en el supuesto. país y hubo una sensación de civismo Pero no por el por gobierno. parte Sí. de la población, que fue que lo que decía yo antes. Yo creo que debió de haber menos golpes de coches en la ciudad que cualquier día normal con señor. semáforos. Correcto. Gracias Pero no gracias al gobierno, a ese es lo que civismo. dijo él. O sea, no hubo una sensación de pánico, una sensación Bueno, o sea, de tranquilidad. Eso es cierto. Otra cosa es si la respuesta, 24 horas después, no saber lo que ha pasado, si eso es de recibo o no es de recibo, que son cosas diferentes. Y declarar emergencia nacional porque te lo piden. Podemos Antonio. Sí, habla, Antonio, por Dios. Bueno. falar sin interrupción. Eu créome que non. Si é posible. Joder, que esto. Mira, vamos a ver. Diante dunha situación deste tipo, pódense facer as cousas de diferente modo. Pódese comparecer ao momento mismo de que se teña producido a incidencia e non ter absolutamente nada que decir. A situación estuvo controlada en todo momento, non houbo absolutamente ningún caos nin ningunha situación de desorden e o presidente do goberno dixo o que pode dicir un presidente do goberno en función do análise que os técnicos levan feito. É dicir, a estas horas aínda non se sabe exactamente que pasou Seguramente. Seguramente hai indicios razonables e racionales de que pasou algo. Pero un presidente do goberno non debe comparecer diante dunha nación para falar de indicios que podan non ser certos ou que falar. O presidente do goberno fala cando o tempo era oportuno, pódese criticar que o podía haber feito antes ou podía haber feito despois, eu non vou entrar nesa cuestión para nada. Rede Eléctrica Nacional non é unha compañía do Estado, é unha compañía participada ao 50% por Estado <laughs> e ao 50% por outra entidade de carácter semipúblico. E quen manda? Non é unha empresa do Estado. Red Eléctrica Nacional é unha das empresas de maior solvencia internacional en cuestións relacionadas con isto. Temos que celebrar que temos seguramente a mellor empresa de distribución eléctrica de Europa, ou por lo menos das mellores, que por certo, é a mesma que hai, ca mesma composición, ahora que cando gobernaron e cando gobernarán outros partidos, afortunadamente, claro. porque estas cuestións non mudan nunha democracia seria. Por tanto, temos un Estado serio, solvente, que se lle poderán criticar máis ou menos algunhas cousas. Si é posible, a toro pasado, non ca ruindad de cando aínda non están Aclaradas as cuestións, e aínda non pasou nada. Eu recordo algunha outra catástrofe de caracteres moitísimo máis graves que se compareceu de modo reiterado para mentirlle á ciudadanía dun modo gravísimo ca autoría das razóns por as que acontecera unha traxedia de ámbito nacional. O que decía la policía, sí. Terrible. Lo que decía E se la policía. compareceu para dar noticias falsas que aínda se manteñen a día de hoxe. Pero, deixando esas cuestións, a mí paréceme que o relevante é que hoxe este país está funcionando con normalidade. No, claro. Hai que dar confianza aos ciudadanos e ás institucións de que este é un país serio. Non me parece de rigor, por exemplo, que o ministro de Enerxía de Francia salira dicindo unha gilipollez como que a esto a nosotros seguramente non nos pasaría porque tenemos un sistema mejor. Hai que ser gilipollas e non ter nin idea de diplomacia. Francia tuvo 15 millóns de afectados nesta cuestión. E sale un bobo a decir esas cousas. Non é momento de eso, é momento, eu non sei se tedes na cabeza que a presidenta da Comisión Europea dixo hai moi pouco tempo que había que ter preparado un kit de supervivencia, verdad? Sónavos eso? Sí. Por que sería? Porque seguramente hai razóns obxectivas para pensar que podemos vivir algún momento destas características porque haxa alguén que teña interés en desestabilizar Europa. E eu creo que é razonable afrontar estas situacións cunha linterna na casa, cunhas latas de conserva e un pouco de pan congelado. Bueno. E é o suficiente para pasar unha situación destas características e para entender que non temos garantida a seguridade absoluta como pensamos que vivimos nun mundo fantástico, que vivimos moitos anos. E agora hai unha descomposición das democracias en moitos países do mundo que poñen en risco a convivencia normal que temos no mundo occidental, que curiosamente non nos acordamos de que en África viven situacións parecidas a estas todos os días, de que en moitas zonas de Asia viven parecidas situacións, de que en Sudamérica se viven situacións Venezuela parecidas. e Cuba, sí. Que temos que ser conscientes. Que ayer comentaba, perdona que te interrumpa, una chica que era de, pues no sé si era de Venezuela, una que estaba en esto en mi país pasa muy a menudo. Claro, Sí. temos que ser conscientes de que esto, situacións de catástrofe, situacións de ataques terroristas, etcétera, poden suceder. O que temos é que estar, a mí paréceme, como país, independientemente de quen goberne, con tranquilidade, porque non hai razón para unha anomalía de caracteres graves, e celebrar, sobre todo, que isto vaia ben, non esperar con patriotismo exacerbado que haxa un problema de país para ver si sacamos réditos políticos ou. Como hacéis los de izquierdas cuando hai un pequeño problema o gran problema Manuel, e gobierna el Partido Popular. Manuel Herminio. Vamos a ver, eu créome que Ai, mamá. que sempre que pasa cualquera cousa, sempre se pode facer moito mellor ou se pode analizar ou se pode decir. Pero a mí xa salir na crítica no momento, inda que hai unha cousa que aconteceu, que evidentemente está aí, salir xa cunha crítica feroz hacia os Ourense, que se o presidente do goberno, que se aquelo, que se outro, que se é cenizo, que se... Hombre, que me parece un pouco un despropósito e que non é así, que as Pero cousas non é así. Eu comprendo que os partidos da oposición queren gobernar, está aí, pero hombre, hai que ter certo grado de racionalidade. Certo grado de racionalidade. Acaso isto non lle podía pasar a que se gobernara o Partido Popular? Hombre, pois supóñome que lle podía pasar igual. Entonces, que sucede? Reaccionouse rápido. Non hubo ningún caos, non pasou nada especial. Habrá gastos, evidentemente, cousas, sí. Pero isto que ven máis alá a demostrar é a debilidade do noso sistema económico, o sistema, digamos, que temos de que dependemos todos da luz eléctrica. Dependemos en todo, en todo. Non sei se quedará algunha cousa por aí de que non se mova hoxe ou teña algún tipo de relación can... Que nos pode levar a pensar isto? Antes Antonio dixo o do kit de supervivencia, que o lanzaron fará cousa de 20 días ou un mes ou por aí, non? Bueno, parecía unha broma, pero eu supóñome que no mundo está pasando unha cuestión tamén que a mí me parece importantísima, que debía ser motivo de reflexión. Os grandes oligopolios terminan casi controlando todo e ao final os gobernos non lle poden meter, digamos que poñelos en vereda, os grandes oligopolios. E as eléctricas, desde a súa liberalización en tempos atrás, eu lévome pensado moitas veces si eu prefería que houbera. O que antes era un monopolio, que era Fenosa, poño por caso, non? A que haya un oligopolio donde hai unha competencia desmesurada entre eles e que ao final son cuatro ou cinco empresas as que controlan casi todo. Entonces pregúntome si eso é mellor ou é peor nesta Europa que estamos, que se está, bueno, reconstruindo, construindo, donde hai grandes multinacionales que controlan casi todo, non? O goberno pode controlar, pero como decía Troitiño, ten o 50%, non ten a totalidade para controlar o tema. Ten non a maioría, señor. Bueno, hacemos una No, pequeña Hai que parar, vale. Hacemos una pequeña pausa para la publicidad, volvemos de inmediato, no se vayan hasta ahora. Seguimos en Portada. Abel, te dejo ahora. No, yo solo, no, quería decir que no sé a quién se refería Manolo antes de que la posición que quiere sacar réditos políticos. Lo único que dijo Feijóo, que yo lo vi en las declaraciones que estaba hoy en un programa televisivo antes de subir aquí, que le achacó a él y que se lo achaca a cualquiera, al presidente del gobierno, es no haber declarado la emergencia nacional y coger él las riendas. El presidente del gobierno, coger las riendas, o sea, el presidente del gobierno, con su presidente a la cabeza, coger las riendas y no esperar a que te pidan ayuda a los otros que le pidieron, de todos los colores, y después decir qué tal. Eso es lo único que le achacó Feijóo, no le achacó otra cosa. Aquí nadie critica nada. ¿Por qué no hubo problemas si no hubo? Por nosotros, por la gente, coño. Por la gente. Y luego, ¿qué? A pesar de... La gente es así. Y salen y van y tal, y lo tomas con filosofía. No teníamos redes sociales, no teníamos WhatsApp, no funcionaba el teléfono. Yo tengo una madre muy mayor que, bueno, justo estuve antes, que si llego a ir un poco más tarde me pillan el ascensor. Y estaba tranquilo, si no, estás intranquilo. Pero fue gracias a que la gente somos muy civilizados. Yo creo que es lo que se demostró ayer. Se cayó también Internet. Internet. Que también es un problema. Es un problema grande. Muy grave. Un problema grande. Y entonces yo hacer aquí ahora, no, insisto a mi amigo Antonio, que haga este panegírico que hizo ahora sobre el presidente del gobierno, dándole esas loas, sinceramente, Antonio, de verdad, un tío preparado como eres y que sabes seguramente más que yo de política, que digas eso. Opinar non ten cancela. Non. Mira, claro. Hai unha cuestión sobre a que a min sí me gustaría facer unha reflexión. España, en razón da súa dependencia energética nos últimos anos, tuvo unha evolución absolutamente espectacular. Eu non sei se vos acordades, non tiña pensado decir isto, pero como Abel me reclama un análisis exhaustivo, vouno facer. Eu non sei se vos acordades, hai aproximadamente 8 anos houbo un presidente do goberno que lle puxo un imposto ao sol, acordádesvos? Ao sol? Sí. Sí, que yo quería poñer un imposto. Que lle puxo. Cando había unha previsión de crecemento en materia de fotovoltaica, o goberno de Rajoy fixo un parón absoluto plantexando e poñendo en marcha un mecanismo impositivo de unha relevancia extraordinaria que fixo un parón total e absoluto en materia fotovoltaica. A día de hoxe, España, en determinados momentos, isto é de dominio público, sabemos que un país que apenas ten dependencia energética de outras fontes que non sean as sostibles, hidroeléctrica, eólica e fotovoltaica. Isto, que é unha gran virtud, que é unha gran ventaxa, eu creo que nos debería de levar a rede eléctrica e ao Estado a ver, eu non sei se é posible, pero creo que sí, facer unha sectorización de que un apagón destas características non afecte a todo o territorio nacional, é dicir, que se podan, por exemplo, repoñer fontes de enerxía que estaban producindo, é dicir, eu teño unhas placas solares e curiosamente durante o apagón non tiña luz. No. Non, porque non permite o sistema, non claro. permite que a túa propia produción se incorpore á red. Esta mañá acabo de falar ca compañía e digo, oye, e ten mecanismos isto? Dixo, sí, imos mirar de poñerche unhos non sei que, para que se poda incorporar. Pois igual que digo esto a nivel particular, creo que habría que intentar que cando hai unha caída como esta, que o que afecta é ao sistema informático realmente, é que se poda sectorizar. E en determinados territorios ou determinadas fontes de enerxía se poden implementar de modo separado, pero isto é unha análise que non corresponde ir máis alá ca da reflexión que se debe facer. Creo que hai que celebrar como país, independientemente xa e prescindo de calquera outra consideración, como país hai que celebrar que se diversifiquen moito as fontes de enerxía. España ten unha situación de privilexio por a súa ubicación con respecto á enerxía fotovoltaica, temos tamén unha orografía complicada que nos dificulta a comunicación para a comunicación terrestre, pero sin embargo nos facilita que haxa moitas correntes eólicas e, por tanto, temos moita enerxía hidroeléctrica, eu creo que razonablemente ben explotada. Eu creo que estamos nunha situación, ao marxe dos gobernos, goberne quen lle pareza, claro. Creo que estamos nunha situación boa, debemos ter orgullo de país. Eu onte tiña a oportunidade de falar con un empresario xusto antes de que se fora a luz, un empresario a quen lle teño moito afecto e creo que aínda tamén, e dicía, joder, eu si tivera que elixir un país, é que non me movo de aquí, é que sales á calle, falas ca xente, hai un ámbito social de relación, pois temos que mellorar a sanidade entre todos, que sí que hai un deterioro da sanidade, independientemente de que goberne Pepe, Perico ou Manolo, hai un deterioro gravísimo, unha lista de espera tremenda. A min onte pilloume nunha consulta privada, non estaba a miña muller, cando se foi a luz, porque acudes a cuestións Bueno, pero por o resto, eu creo que estamos razonablemente ben e espero que desta cuestión pois saiamos reforzados. Seguro que hai que aprender cousas, eh? E seguro que hai cousas que están mal. É dicir, seguro que esta caída que se produciu en todo o territorio nacional, non sei cales son as causas, pero ogallá entendamos que hai mecanismos que ou a eviten ou por lo menos a eviten parcialmente, poda sectorizarse e, bueno, tuvemos a suerte de que en Canarias, por exemplo, non pasou nada. E Baleares. Hay una imagen de una fotografía que trae el periódico en una primera página, que es la ciudad completamente a oscuras, salvo el complejo hospitalario, algo que pasó en el resto de España. Los hospitales que trabajaron con normalidad, que eso entiendo que es un punto a favor. Y en Zara, comento esa anécdota de un hijo mío que trabaja en Zara, no notaron nada, porque automáticamente puxeron a funcionar los generadores y trabajaron sin problema ninguno. Sí. Bueno, nos quedan 7 minutos, no sé si ¿quieres comentar algo más? Sí. Sí, no, vamos a ver, ante as críticas que sempre existen en todo tipo de crisis, non? Comparto a idea de sectorizar, de que se pudera facer. Bien, esa unha. Dúas, o presidente do goberno non pode salir a falar sin ter información. Claro. E a veces a información non chega no tempo que tú precisas, no tempo que tú queres, e unha información que sea convincente, claro. E acordo e poño en solfa cando foi o da pandemia que se decidiu facer o sea, poñer un problema grande no país, que non sei como se chamaba o tema ahora, non me acordo. O estado de alarma. O estado de alarma. E hubo un partido político que levou o presidente do goberno levou aos tribunales o tema por haber quitado un estado de alarma nunha situación daquelas cuando faltaban 50 diputados que tiñan enfermos eles mismos. O sea, é unha cousa insólita. Mira, a crítica cuando se fai así alegremente, bueno, eu quixera ver os partidos que gobernan, cuando gobernan eles, que pasa? Que non pasan esas cousas. Que hai manifestacións. Es así, claro. Hai manifestacións. Non hai. Cando goberna o PP, si chega a gobernar o PP en este momento, había manifestacións. Pero vamos a ver, tú Seguro, además. Pero eres o portavoz do PP. No, eu non son portavoz de nadie, son portavoz de Abel Fraga Vara, que soy yo. Joder, y soy miembro y militante del Partido Popular desde que era Alianza Popular. No, yo no represento a nadie más que a mí. Pero ¿por qué te das O sea, poquita cosa. te das por aludido? ¿Por qué te das ¿Por qué dices eso? Claro. Y yo apostillo y le doy emoción también a la tertulia. Si no la gente, si solo habla uno, después habla el otro, tal, tal, la gente, ¿sabes? Y yo quiero que la gente vea este programa, que lo disfrute como lo disfruto. Vale. Entonces, como me decían en un programa a min en cierta ocasión, quiero ver sangre en el plato. No, bueno, tanto sangre no, Manolo, tanto sangre no. Bueno, era unha metáfora, non? Sí, pero era un sí, pouco claro, emoción es lo que capta la gente, lo que lo coge. Sí. Bueno, nos quedan 5 minutos y hay una noticia que tiene el periódico en su primera página. Es, sí, hai unha cousa moi curiosa aquí. El procesamiento del hermano de Pedro Sánchez, la jueza ve indicios de que obtuvo un puesto público por sus influencias. ¿Creéis que va a afectar esto al presidente? Al presidente. Si hay una sentencia condenatoria que pueda afectar al presidente. No, al presidente no le va a afectar nada porque además no fue culpa de él. La culpa fue del que era presidente de la Diputación y del jefe de personal, o como el diputado de personal, o como se llame, que fueron los que hicieron un enchufe, que por cierto, lo hacen todos. ¿Qué pasa aquí? Pues que lo hicieron mal, que el chaval contrató el piso 15 o 20 o un mes o no sé cuánto antes de saber que le iban a dar la plaza, que se corrió, que salió ayer la señora aquella diciendo, es decir, un enchufe de toda la vida mal hecho. Eso es, que lo hacen todos. Aquí no se libra ni Jesucristo de enchufar a la gente. Y a Pedro Sánchez no le va a afectar porque cosas bastante más graves que en cualquier democracia normal se hubieran con la dimisión del presidente del gobierno, en ese caso, ya no te digo de ministros, entonces no, él no se va ni con agua caliente de ahí. Antonio. Bueno, non sei si darlle a razón a Fraga, si darlle un abrazo ou non. A ver, eu creo que as prácticas de nepotismo hai que erradicalas da vida política, pero con un punto de amargura estou de acordo co que di Fraga de que é moi lamentable ver como, sobre todo nos concellos, se consolidan as plantillas ao cabo de 30 anos dos personajes que foi metendo cada quen. Mira, eu recordo unha anécdota que vos vou contar, dicían, non sei se é certo, que unha vez estaba Agustín Vega facendo na Diputación un gran escándalo por os contratos e dicindo que Vitorino metía a xente toda a dedo. E din as malas linguas, e digo con absoluto respeto, Vitorino xa non está, que Agustín, sí, Agustín vive, sí. Que Vitorino dixo: é conveniente que diga isto porque canto máis xente o sepa, máis xente me vota pa que lle meta a xente aquí. A ver, a min paréceme que hai que poñer de verdad coto ás cuestións estas de que ahora entran os meus e metemos a 200 e todo o mundo parece que di con naturalidade que nas adxudicacións públicas de empresas que xestionan concesionarias dos concellos entran caldeiros de cartos tamén cando se adxudican. Mira, si isto é así, é unha democracia fallida. É dicir, hai que, por lo menos, hai que ser críticos con isto e hai que poñer os medios para que non suceda. Se o irmao de Pedro Sánchez entrou de modo ilexítimo aí, debe ter a pena que lle corresponde e probablemente Pedro non teña nada que ver neso. Probablemente o presidente da Diputación de turno, si é que o fixo, o que lle querría agradar ou non, non o sei. É reprobable, sea o fillo de quen sea, o home de quen sea e a muller de quen sea. Non. Bueno, como decía Gonzalo Pérez Jácome, cuando yo llegue a gobernar, voy a colocar a los míos. Eso dixo moitas veces, non é, non invento nada novo, non? Copiando un pouco dicindo que el era el pequeño Trump, o Trump dos Estados Unidos e que iba a colocar su propia administración. Bien. Esa é unha anomalía que é un lastre en toda a administración de todos os grupos, pero unhos con moito máis que outros moito menos. Porque hai que realmente, habría que recordar a época da Diputación de Ourense en tempos atrás, non? Onde está todo o mundo aí colocado, en fin, muchísima xente, non? É unha anomalía. Eu creo que non tiñan que imputar ao irmão do presidente, tiñan que imputar ao presidente da Diputación, ou a quen creou as bases, ou a quen... Porque a ti se che dan un puesto, bueno, pois mira, se acabó. ¿Qué influencia sí, podo ter? Se entiende que el puesto ya se crea para él y que él sabe, no es que le venga caído del cielo el puesto. Pero eso non vai ser ningún delito. Se entiende que... Eso todo vai quedar en agua de borralla, xa verás. Todo totalmente. A mí o que me parece máis curioso, e que xa que falades dese tema, é que haya un xuez como Peinado e outros tantos que estén R que R e que leven un ano e pico sin presentar nada, sin cerrar un caso, e matraca, que matraca, que matraca, que matraca. Podíamos facer igual en Galicia con outra xente que está nunha situación moi parecida, e máis non se fai eso, porque eu sei de grupos políticos que non queren xudicializar a vida política. E aquí parece que hai un interés fuertísimo en xudicializar a vida política con tal de quitar prebendas. Prebendas, o sea, votos. Esa é a tristeza que me produce. De todas maneiras, reconozco que é un mal que sufren casi todas as administracións por parte de quen goberna. Pues tenemos que terminar, tenemos que dejarlo aquí. Muchísimas gracias a los tres. Abel Fraga, muchas Un placer, gracias, Enrique. Antonio Troitiño, muchas gracias. Que se manteña a luz. Sí. Manuel Herminio, muchísimas gracias. Hasta outra. A ustedes, muchas gracias, como siempre, por la atención prestada. Volvemos mañana aquí en Portada.